Da bi pocijepali drva za prestojeću zimu, potrebno je imati i dobru sekiru. Zato se u Podgorini pobrinuo Živan Aleksić iz sela Osećina. Ja sam Aleksić Živan iz sela Osećina. U šumu ne treba ići bez dobre sekire, jer tamo ako odeš bez dobre sekire možda se vratiš kući bez drva. Jer nema učinka ako nemaš dobru sekiru i nemaš ništa ni doterati kući. Bilo sa tim da ideš, bilo s traktorom ili kako, ali ne možeš doterati ništa ako nema dobre sekire. Koliko si do sad napravio sekira? To je neizvestan broj, sekira je napravljeno mnogo i nataljana većina na stare ušice, pa nataljana od vedera, rezivo, tako da bude dobra sekira. Napravio sam nekoliko i novih koje sam pravio i ušice i cijelu kompletnu sekiru. I sad sam napravio jednu koja je najveća, do sada sam napravio 2 kg i 400 grama. A imam 2,5 kg kod mene kući, ali ona je nastavljena na stare ušice. A ova sad je koja je 2 kg i 400 grama, tu sam napravio nove ušice skroz i cjelokupnu sekiru. Ima druga kod mene isto što se služim, 2 kg i 200 grama, a ovih manje ima neizbojan broj. Jer ja se služim sa 17 sekira kod moje kuće. A ima i proizvedeni puno koje mogu da se utuđe. Ako nekom bude zatreba, ako ne bude nikom ništa, ostaće mojim mlađim. I oni neka se služe, ono neću ni umeti da naoče sekiru, niću znati. Kada si napravio prvu sekiru? Pa to nisam ni zapamtio, nemam pojma, ne znam uopšte, jer to je malo bilo davno i kad je to bilo ja to ne znam. Ne znam ni dalje ta sekira sad u životu, možda je uopšte nema. Od koga si naučio da napraviš sekiru? Pa to sam samouk, počeo da radim, prvo sam radio neke budakve i neke manje stvari, pa tek posle na sekire ili sekire treba dobro okaliti, to treba znati. Kak je materijal, kako možeš da je okališ. Ako ne okališ dobro, ništa nisi napravio. Jer ona će ili da se izvali ili će da se sabija. Ako potrebiš dobar kal, onda mora da služi dobro. Od kog materijala se prave sekire? Ove sekire što pravim ja iznova, ovo se prave ušice i onaj vamo deo bez reziva od običnog gvožđa. A rezivo od sekire se pravi od federa, od kamiona, od manjeg vozila, zavisi kolika je sekira, do veličine sekire. Ovo sad najveću sam napravio ljivanj od kamiona, koja je teška 2 kg i 400 grama. Koliko treba vremena da se napravi jedna sekira od 2 kg i 400 grama? Pa treba puno vremena, jer zato moraš prvo da uradiš ušice kao konjsku ploču, pa onda posle onaj odozgor deo sa čela malo jači materijal što udara, jer ljudi udaraju ušicama i u kline gvozda, ne udaraju svašta, to mora biti malo jači materijal, posle onda je dole onaj rezivo od kamiona, od gimnja, od vedera. Koliko može da služi jedna sekira? Pa u takvu sekiru, ne znam, ljudi to se zatežu, malo kupuju sekiru u prodavnici koja uopšte nema kvaliteta i ne može da se okali. I nju plate, a ovu ja ne bi dao bez 3.000. A ona mora služiti ceo vek ako ne udari u gvozdene kline rezom. Da je polomi i u nešto drugo metalno, inače onako nema šanse da se utupi zgodno. Kako se oštri sekira? Sekira ako udari u neki metal i malo se više utupi, onda mora da se klepava na vatri, pa onda se otlače sa toclinima, sa vodom, pa poslije ponovo se kali, pa onda se poslije ponovo otlači sa toclinima, sa vodom. Ako je naoči brutilicom, ona neće da seče drvo kako treba. Ona glaba malo i nije to više urezno ako je oči sa brutilicom. Jedino to sa vodom je zakon za Sekire, da bi Sekira ostala kako treba, da bude urezna. Vidimo velike sekire, male sekire, neke su i okovane. Kakva je njihova namena? Pa mole manje su za jednu ruku, za kretanje ogranja kao u šumi, ove velike za cepanje debeli drva, panjeva i tako. Jer svaka sekira ima svoju namenu. Čovjek rukom jednom more da kreće u šumi ogranjke, sa sekirom zgodno jednom rukom drži ogranj, jednom kreće kada je lagana sekira. A s onom velikom cepa debele panjeve i to. Ne možeš ti sa malom sekirom cepati veliki panj, a ne možeš sa velikom krećati ogranjke. Evo, mora imati svaka sekira svoju namenu. Gde se sve nalaze tvoje sekire? Pa ne znam, ja ima i nepoznati što su odne, ne znam ni odakle su, a ima ovdje u okolini, ima mnogo ljudi koji dolaze često kod mene ovdje i tako. Oni dolaze češće kad utupe, kad polome držalicu, oni dođu opet kod mene, napravim držalicu i onda ćemo otočimo sekiru malo. Da opet obnovimo da bi bila opet oštra, iako nije utupljena mnogo. Opet je malo otočimo i napravimo drugu držalicu, jer brzo polome držalicu u šumi. Neki puta ostave pa pogađe traktor, neki puta izvale, odvale onako, odlome bez veze, udare kako bilo i tako. Držalica pukne često. Kažu da su vaše sekire najbolje, da ih ima po Radjevini, Podgorini, Jadru i tako dalje. Ima i na više strana, otkud ja znam odakle sve ljudi, jer to je kako naleti tako i odnese. Ali uglavnom ima i na široj području našem, ali nema mane. Svaka ostaje dobro seče i dobro služi i dugo vremena. Duže služe ove sekire od pedera nego obična sekira fabrična. Ove su malo ipak ureznije i manje se teže tupe. Neće da se utupi tako lako.